tepang iti tangatan. Inabalabas, maragragsakan ni Don Braulio kapo iti koleksyon ti droga iti pagbaludan. Iti matpanag na ni Miguel, sinurot daytoy ni Hector. Kayat ni Hector ti makigayem ken ni Miguel, ngem inikan na daytoy iti maysa a kondisyon. Ginapas ni Hector ti 5 akeleng nila kay Catalino. Iti daytamet laeng agundaway, imbaga nila kay Catalino ken ni Miguel dagiti mapukpukan ken mataktakaw apuon ti abaka. Kunamet ni Miguel at tumulong ken ni Kapitan Biado, tapno maamuan ti kinasya sino dagiti nagtakaw iti abaka. Iti met sentro ti ili, kabayatan ti pannagna ni Baket Amalia, at danangawag ken Quara iti nanang. Itagagayem, denggan nyo ti tuloy ti nobela tayo anapauluan. Tepang iti tangatan! Nagatang ko dagiti agas ko. Naska na sa anak na agliway nga agtumar. Tapno saan asumidir ti sakit ko iti high blood. Adamot din na urnong ko akwarta. Imbagla ang pagpasahig amapan iti balay ni Marcelina inton bigat. Bumala si wakon iti... Nanang, sakda ito ni Miguel. Miguel? Anak ko? Si kangag paiso, anak. Nanang, sumurot kayo kanyak. Kunaklakit din no saan kan nga agparang kanyak, anak ko. Si kalatahan ti pampanunutek. Pasensya kayo, Nanang. Napatag namin ter aramidak. Di ka pa yan nailasin, adagos. Gapo iti langam. Barbasan, kan nagatiddugan ti buok mo. Wagas ko da ito Tapno didak mailasin dagiti kabusor ko. Anya, kabusor mo, kunam? Nanang. Saan pa yan alpas ti misyon ko? Tapno maibalod amin dagiti managdakdakas. Miguel. Apay nga luha kayo matan. Pangaasim, anak ko. Di mon ituloy ti araramidem. Diyak kaya tamapukaw ka iti biyag ko. Nanang. No amom lako materik na ti maysa nga ina. No di na makita ti anak na iti agmalem. Tapno amom, kanayon ti panagdanag ko. No awan ka makitak. Agasem, may sa atawan, adi ka nagpakpakita kanyak. Agduduman ti mapampanunot ko. Impagarup ko pa yun, anatay kahan. Nanang. Anak, mga baruanan tayon. Sumurot kan kanyak iti balay ti ulitan mo, iti na ito'y nga ili. Dispensaran dak, Nanang. Ngam saan pa ito iti panawan. Tapno sumurotak kada kayo. Ay na, Rosalia. Kanayon nga ilutam ti tumag mo. Ay, agrayo makakaden. Ay na, Marcelina. Saanen amalapdan ti panagbakat. Diyak man amaw, takanayonan nga agsakit ti tumangkaw. Maikawala ang tibagim dito'y balay ko. Ije mansyon, kanayon ti panagkutem. Wano pa nagtrabahom. Mawatwat a kanayon ti ururat mo. Nay, ang mga nun ituro day tagtuktuk daw. Anya aturo nga ibagbagam. Kat itaypay nga adda iti siled. Sino ngay nga raw day tagtuktuk daw. Sige, siya kunti mangilukat itiri daw. Tanasakit mo day tatumang mo. Sige man nga raw. Naimbag arabihim, Marcelina. Si Kahmot Gayam Amalia. Ay, naimbag
Grabe, Imad. Sige, sumrag ka. Agyaman na. Nasaya at mata nakasangpot kayon diti balay ni Nana Marcelina, Nana Amalia. Ay nabalasang ko. Itay-pay ko maagsa pati umay ko ditoy. Ngam nagsarsarita kami ipay, iti anak ko. Anak ko. Kunayo, Nana. Wen, nagbayag anak sarsarita kami kan ni Miguel. Anya ka din ti mapaspasamak ka ni Nana Amalia. Oh, Althea, apay akit kita anak mutlatan. Adda ka din nakakaskas daaw, iti imbagak? Imposible ti ibagbagayo, Nana. Anya ti imposible, balasang ko. Sigurado kayo. Ani Miguel tinakasarita yo. Wen, awanan ti sabali pay. Idida mo, jak na ilasin adagos, gapo iti langana. Anya tilangana, Nana. Naglampong, nagatidog ti buok na. Sakat di pa yan nagibarbarbas. Anya. Kasla nagdungret akitaan ti langana ita. Si Bibiyak ni Miguel. Sigurado kay tibagbag ang Amalia. Nakitam ni Miguel nga anak mo. Saan laeng anak kita? Nakasaritak pa'y itinapaot, Rosalia. Ay, Diyos ko, malanggasay. Apay, Rosalia. Uray ka lang nanguros iti imbagak anakitak ti anak ko. Anya ka din ti mapaspasamak kada kayo. Itay pa'y lasabali ti mapalpaliw ko kada kayo. Amalia. Kas ko maita. Kitkitaan naklatan ni Althea ang nakatugaw iti terasa. Ni Maturo, nakadumog. Ni Mat Marcelina, agwing-wingiwing ako mitkita kanya. Ay, mabiit lang, Amalia. Uminumak man itinalamiis adanaw. Sige, palawan ka pa. Ma'am Althea, agsasao nga tayo tipod no ni Nana Amalia. Diyak amo, Toro. Ngam aglibak nga ta ni Nana Amalia, kada tayo. Ma'am, amangan na si Bibiyag ngagpaiso ti gayam ko. Iti kaano man, saan pa'y anagulbod ni Nana Amalia? Nasibibyak ni Miguel. Apay nga rod asaan nga pakita kada tayo. Day tamad ti pampanunutak, ma'am. Iso Nga niya. agoray ka. Awan dua-dua, ma'am. Ni Miguel jay dungrit amang tultulong kada tayo. Anya. Karuprupa ni Miguel jay dungrit alalaki anak kitak iti abay ti kotsem iti. Anya. Yes! Si Bibiyag tigayim ko, Ma'am Althea. Ni Miguel tinakitak iti daydiang kanito. Saan ka di? Ada tayo lang ti makaamu anatayan ni Miguel. Saan nga amu ni Nana Amalia? Tinapasamak? Wen. Nukasta. Nakalasat ni Miguel. Iti pa nang paltukan kwa na idi ni Congressman. Yes! Yes! Hey! Nagragsakak ita, Ma'am Althea. Talaga nagsiglat tigayim ko. Toro. Kaya't ko ang makita ni Miguel. Saan nga imbaga kanyak ni Miguel? No kaano manen nga agpakita kanyak? Ngam amo na no sa dino ti ayan ko ita. Anya.
ni. Nagsinaay kayo itinaunag nana. Ada ka di parikot? Jak ngamin malapdan ti kayat ni Miguel a mapasamak. Inaramin kon ti amin apang magbagakan ko, ana. Ngam dinak dengdenggan. Talaga si bibiyag ni Miguel. Kaya't naabalsan. Kan paibalod ni Congressman Marasigan. Gapo iti panang kemeg na idikan ka. Jaka mo no apay akas jay ti ugali ti anak ko. Saan nga agpatingga? Aging ga iti di na maipabalod dagiti managdakdakas. Nana, Kas na ko nakitayan. Nagdakkel ti nagbaliwan ti langa ni Miguel. Nagatidog ti buok na. Kat dayta ti ar-aramaten na. Tapno maiaw-awan na dagiti kabusor na. Kasta nga minti imbaga na kanyak. Nana, kaya't kun amakita ni Miguel, kailiw kon. Nana Rosalia, husto launay ni Toro. Apay, ma'am. Ginang tulong idi kada tayo adungrit a lalaki. Awan duado ani Miguel dayjay. Anya, Kat sigon pa'y kanina na Amalia. Nagatidok ti buok ni Miguel. kasta ka day. Nana, kaya't ko ang makita ni Miguel. Wan, ma'am. Ay na, makitak iti auram ita. Nagsublin ti sigod aganay kay mo. No makitak ni Miguel, ara ko pag iti nakairi-irot. Ibarik na kankwa na ti bara, ti ayat ko. Marcelina, jak impagarop nga dagaya magpakanan nyo dito tiyendaan. Pakanan tayo ko na kwarta ni Altea tinausar ditoy. Anya ti kayat mo asawan. Dagiti mapaglakuan tayo. Maigatang natlang kadagiti mausar tayo iji balay. Kanda dumapay. Kasanun nga ti restaurant ni Altea iti kabangibang nga ili. Ay, inla ko ni Altea ti restaurant na. Kastamatan ti kondo unit na. Anya? Tidaduma naglakuan na. Iso ti inaramat na tapno maipatakder da ti apwesto wano pakanan. Kurang laamay sa abulan ti kaawan ko. Adon tinagbaliwan ti amin. Idi, aglakla ako tala ang itinatnateng iti kabangibang nga ili. Ita, dituyod mismo nga ilim ti paglakuan tayo. Wan Amalia, nalaing nga agpanunot ni Altea maipanggap iti negosyo. Kas makita mo, adulat tati umay mangan. Wen Amalia, nukasta nga rod, siyak man mati agluto iti putahe, ta isuti ilako tayo. Awan awan ti mangipawil kan ka nga agluto iti kayat mo. Ninto pa'y toro, kat aglutluto iti paborito namot apotahe. Ala nga rod, mapanak ijay kusina, tamang isang butak iti putahe, alutwag. At naman ang nagreklamo kay ni Kapitan. Nagsasaro no arabi. Nga da napukawan iti dingwan. Anya, Mapukpukaw matinwang nila kay Tomas. Tuan ngal daw asap-sapulan da. Sino nga ta? Dagiti agraraira nga agtatakaw, Miguel. inton bigat ng tlaeng. Kasaritak ni Hector, may papan iti dayta abanag. Barang may kanak iti impormasyon, no asino dagiti agtatakaw. No saan pa'y kumanagbalbaliw ni Hector? Iso, ti atapag nga agtatakaw kadagiti dingwan.
Nagmalam akadwak ni Hector. Ken makitak mo ti panagbalbaliwnan. Sa bali manen a grupo, dagrarairay ti daytoy a lugar. Sa bali manen, Miguel. Miguel, panagkunak, saan atagad dito'y dagidak tatakaw? Nalabit asang sanga ili dalaan. Tinakaw da tinwang ni Tata Tomas. Pagbibiyagan tila kay tinatakaw anwang na. Di ka mandanagan, Miguel. Naanyaman ti panggap mo nga ramidan, kadwanak. Kaduan ka iti anyaman nga oras. Sige, Hector. Kaduan nak nagpaliwin ton rabi. Nas ka na mabantayan dagiti dingwan dagiti agindag iti daytoy a lugar. Naguli magti aglawlaw. Pulos nga awan ti ari magmag. Nasirib mo't dagiti agtatakaw. Ultimo dagiti asa. Awan mang taol kadakwada. Miguel. Miguel. Itay tapay ngagpalpaliw dito eh. Ngam nagulimak matiaglawlaw. Sa dino tinagturungan dagiti tanod ni Kapitan. Dagiti dua tanod. Agbambantay da iti tanod outpost. Dagiti matalo. Nagturong da iti daya paset. Ala. Agtalinag talaing dito Hector. Tulungan tapay ngagrunda dagiti tanod. Mabisina kon, Miguel. Mabaling ka din nga gawidak na mga anak pa'y. Sikat imakam mo. Panawan ka pa nga, Rod. Nakadayon, Hector. Mangkitak iti mabalin ko apagpwestuhan. Tapno makapaliiwak iti husto. Kaslam mo dagiti agkatakaw ti panaggrundayaw. Kadagiti tanod ti baryo, iti rabi eh. Italang, ngawan ti nagpukaw adingwan. Wan nga rod, tata. Kat ti pagsidawak. Pulos asaan nga agtaol dagiti aso kadagiti kabalbalayan. Panagkuna. At dalang iti aglawlaw ti mangagap. At dalang iti aglawlaw, Miguel. Matuktalan yata ni Miguel no asino dagiti agtatakaw. Gagayem. Di uliway na dinggan ti tuloy tinupela tayo anapauluan. Tepang! Iti tangatang! Tepang! Iti tangatang! Inapalabas saan anailasin na dagos ni Amalia ni Miguel. Kasta unay tiragsak ti bakit. Nakakita ken ko na. Iti panagawid ni Amalia iti balay ni Marcelina. Naibaga na ti panagkita da ken ni Miguel. Isuan nas daw da Altea ken Rosalia. Iti may sa Arabi. Nagpaliw da Miguel ken Hector iti aglawlaw ti baryo. Ngem awan ti nagbanagan da itoy. Iti met panagsarsarita dala kay Catalino ken Miguel. Itagagayem. Denggan nyo tituloy, tinupela tayo anapauluan. Tepang! Iti tangatang! Miguel, kaslam mo dagiti agtatakaw ti panaggrundayaw. Kadagiti tanod ti baryo iti rabi eh. Italang, ngawan ti nagpukaw adingwan. Wan nga rod, tata. Kat ti pagsidawak. Pulos nga awan pa'y ti agtaul nga aso kadagiti kabalbalayan. Panagkuna. At dalang iti aglawlaw ti mangagab. At dalang iti aglawlaw, Miguel. Pasensya ka, no. Medyo nakainumak makisaritakin ka, Miguel. Amom, iti dayta kinasiglat mo. Nagbit ko mati panagbak ng mong purse. Apay anay bagam ti kasta, Hector. Idi agtrabaho akpay lang ni Mr. Portes. Dakkel idi ti masapsapulak. Anya?
Siya iti maysa kadagiti kasiglatan a pusher na kadagiti droga. Idi si Mangpet, tay jay abong, aganman ni Mr. Fortes. Ano? Napapanaw ako. Asino abong tinakdakamatam, Hector? Ni Bong. Ang nagbalin mo't lang nga buyot idi ni Congressman Marasigan. Aniya. Amo Miguel, mabaybayadan ni Bong iti dakkalagatan. Kat no, sana nakasapulan dagiti big time mas sindikato ti serbisyo ni Bong. Agbukang mata, nakaslasok dahil tiyak kriminal. Kasta ka di. Abay, ada ka di amam mo nga nagan iti Bong? Awan, Hector. Sa bali gayam abong tinakdakamatag. Nagbalin gayam a pusher ni Mr. Fortes dahito ya tao. Kan kunak ni Mr. Fortes identi pangulo dagiti big time as sindikato. Ang saan gaya? At dapat tinangat nga tong iso Asino, Hector? ni Don Braulio. Aniya. May samat dahil Don Braulio. Nagtrabaho ak matlakan ko na idi. Yan sana ka nagbayag. Ha? Nauyong dahil lakay. Basit lang ang kamali. Paltugan naman. Duwadag iti kakadwak iti napapatayan. Malagip ko pa iti nagsaranuan napapatay a pusher iti kabang-ibang a probinsya, Miguel. Adda na imarka nga X iti pingping da. Aniya. Kakadwak iti dagiti a pusher ni Don Braulio, Miguel. Sayang ti biyag da. Saan naman ang nagananad? Naiwalang lang ti bangkay da. Hector, Kung hindi dagiti sindikato adag katang-katang nga misteryoso a killer kadagiti pusher. Nagbutang ako na. Imanaw akon iti daya probinsya. Napanak iti sabali manen a probinsya. Aging nagsubli akon dito lugar me. Hector. Anya pa'y dagiti ambom. May papan ka dagiti sindikato. Ako rin ka. Sa kabay nga gistorya, Miguel. Kaya't ko pa iti uminom iti arak. Bitin. Kurang ti ininom mi kadagiti babarkada kitay. O sige. Sakti makamo iti inuman yung arak. Hmm. Basta agistorya ka. May papan ka dagiti sindikato. Ala, mapanta iti tersena. Gusto ni Tata Catalino. Saan lang nga pa nagtakaw tinagbalin na trabaho ni Hector? No di kat nagbalin pa'y a pusher. Dakkel ta may tulong kanyak ni Hector. May papan kadagiti sindikato. Kunakon kat. Karaman ni Congressman Marasigan kadagiti big time a sindikato. Maaramat ko ni Hector. Itiganwat ko. Ada kalagayam anak katugaw, dito'y patuke. Barok. Itay ka pa'y asap-sapulan. Apay ka di, Tata Catalino. Ay, di ka pa'y nangan iti panggal daw. Sa dinong aming tinapanam, tawan ka itay dito'y arubayan. Nagsarita kami lang kini Hector. Kat ado tinamuakan ko na. May papan ka dagiti sindikato. Niya. Gusto kaya? Nagbalin na pusher ni Hector. Kat tipay nagbalin nga amo na. Kat dagiti mortal akabusor ko. Anya. Saan nga mo ni Hector ti mapaspasamak? Nagtalag kanya. Iso na ibagana dagiti nagtrabahuan na. No kasta. Amom dagiti sindikato adi nakamat na ka. Amok launay. Kastay na kunakon. Mortal akabusor ko dagiti sindikato adi nakamat na.
Kay, anya ti planom ita, baraw. Pagsaludsudak pa ni Hector, may papan ka dagiti nagbalin nga amo na. Maaramat ko dagiti isungbat na kanyak. Takampay di, agin dadamag aklaan kan ko na. Ay, Miguel, pagbutbut ngan ide dagiti tao ni Hector, gapungarod iti aramid na dakas. Damag ko pa'y, anaglemag, gaputan ng ramas iti lakyan. Anya? Lakyan ti rinamus na. Sigunday tay ti damag. Jak amon, noan niya tinapaspasamak iti si Marsarunungal daw. Pakitaklat ta iti kinaimbag ni Hector. Ngam iti likodan dayta. Pagalaak gayam iti impormasyon. May papan kadagiti big time as sindikato. Kakatwa ni Hector dagiti babarkada na nagturong ito'y kalapaw. Ay, anya nga tati aramidon da dito'y. Miguel, umay kabiit, baraw. Apay tata? Ay, ang turong dito dagiti grupong Hector. Nagaduda. Di kay matanagan tata. Saan nga umay mangriribok dagiti matang-tao? Miguel! Nakay Katalino! Naibagara siya! Kamay kami man! Anday mo't mingarak kan pulutan! Sino kayo? Anya? Baybayan nyo lang ida, tata. Sakti makamo kadakwada. Alay! Yeah. Sige kakabsat. Itilangan sirok ti mangga ti pag-iinuman nyo. Mangirwarak itilamisaan kan pagtugawan. Ayos! Ayata! O sige na kada! Laban tayo ngero din iti zero timaga! Bagay! Sige, laban tayo! Miguel, anya ti plan-plano ang aramidan. Pakitak ida iti kinaimbag. Ngem iti likodan dayta. Maaramat ko ida. Kontra kadagiti kabusor ko. Anya? Panagkunak. Mayat dayto ang napanunot ko, tata. Aramatag ti grupo ni Hector. Kontra kadagiti pusya. Adain sa gana kapulutanin nyo, kakadwa. Naalsaman nga gurong, ken kinirog akapi. Wow! Day taman. Miguel. Kahit ko day na. Jack na yung pagaro pa. Nasayat kagayam, gayam. Huwag magbaso, Miguel. Nasingbot ka gayam. Nukurang pa eh. Gumatangak pa iti arak. Ibagayo lang kanyak. Siyak mismo ti mapan gumatang. Sana, Miguel, sana. Nakababain mo. Kanya ka. Mga ibawa na kailangan ka dagiti babarakada ka. Isutan ti mapan gumatang. Oo, sige. Umay ka mga itiyak tulong ka. Mga itangad kan. Ito yung harak. Dagti kastoy. Masyatan nyo man ni Miguel. Ngam sa anak ngagbartek. O sige. Aginom tayo nga rod, kakadwa. Amukot at ang mapasabak ni Miguel iti grupo ni Hector. Nakisango nga agpaiso ni Miguel nga uminom iti arak. Manunot ang makita nga gitangan iti basog ang naglaon iti arak. Madlaw na bartekin dagiti daduma. Ay, tinasayahan. Mangiti dakiti pulutan da kape. Kenal seman nga gurang. Sada balik. Nakapanurutan da ito ni Miguel. Ituludak ida iti pulutan. Miguel, agpatinggatan dito eh. Nabaya ka sa anak-anapan iti dito yung lugar. Nakasiramat gayaman ti nightclub ni Don Braulio dito yung sentro ti Ili. Tidakdakamatan na nightclub. Ket tinagtrabahuan idi dagiti tinulungan a dancer. Nangruna iti star dancer. Oh, Miguel! Kitamat latan ti nakasirapas dak. Di tayo iti ayo yung dagiti kaadwan na pusher ni Don Braulio. Kasta ka di. Sana bali, Miguel. Ado pa iti pasdak ang negosyo ni Don Braulio dito eh. Sige, surutan na klaan.
Hector. Tanangam lang dagiti garaw mo. Ang mga nuad na makailasin kin kaabuyot ni Don Braulio. Relax, Miguel. Inakpakadanagan. Awan ti basol ko iti grupo ni Don Braulio. Nasayaat mati pa nagbanaw ko iti mansyon. Anya? Nagwaras dagiti informante ni Don Braulio iti daytoy a lugar. Nadaman aramidan dagiti otoridad, amang raid ka dagiti establishmento ni Don Braulio. Masaganaan na dagos. Kasta ka di. Oy, Miguel. San lang nga informante tinagwaras iti daytoy nga iling. Hindi kat puray dagiti skalawags akakumplot ni Don Braulio. Mabit lang ito. Oh, sabi Miguel. Ti luxury car ang nagparada iti sangot tinalawang establishmento. Lugan dayta ni Don Braulio. Uy na niya. Lugan ni Don Braulio dayta. Angam. Agore ka man, Miguel. Abay, Kasano nga mo malugan dayta ni Don Braulio? ilawlawag kuntukan ka ti aming Hector. Tila ang aramidan dayta. Agpaliw. Ken isurom dagiti ayan ti negosyo ni Don Braulio. Nagmalam kami kini Miguel iti sentro ti ili. Aging kita. Jak paila mo no ay niya ti panggap ng aramidan. 5 gasot imbayad na kanyak. Tapno lang maisurok ti ayan dagiti negosyo ni Don Braulio. Interesado la unay kadagiti imbagbagak ken kuana iti kalabas. May panggap kadagiti sindikato. Tinasayat. Agtong palaklatan iti kayat ni Miguel nga ramidan. Tinapatag. Payadan nak iti gusto. Hector! Ah. Anya Peter aramidan tangay diti sentro ti ili, Miguel. Na itudukmutan kan kadagiti daddo mapayapastak ni Don Braulio. Mabit lang ito. Jay lalaki ang nakatakdar iti abay ti kotse Amaris Verde. Mailasin mo ka di. Wen, mailasin ko dayta lalaki, Miguel. May sa kadagiti triggerman ni Don Braulio. Anya? Umika, umasidagtakin ka na. Saan, Hector? Saan tangasit ganday ta tao? Oh, sikati makam mo. Ama muna kami dayta lalaki. Iso ang mabalinak latang umasidagkan ko na. Umdasan tinamok, Hector. Ala, agsublitan ijay away. Sa ilong itong manambigay. Rabieng. Adalang nas kang naramidat, tata. Didak pa kadanagan. Ha? Ay, Diyos ko. Nakasukibot ti paltog mo iti sikat mo. Amuklatan ti aramidang baraw. Agan-anad ka kumaa. Talagang aganadak. Iti kasta. Maramid ko na imbag ti panggap ko kadagiti managdakdakas. Kaduam ka din ni Hector arumwar. Agmay may sak lang rumar. Aramatag pa lang ti motorsiklo ti kanakan nyo iti kapatadan. Huwag baraw. Iti anyaman nga oras. Maramat mo ti motorsiklo na. Sige tata. Saan akong nagbayag? Rumwara kon. Day giant ti target ko. Talong nga oras ti panagtalinad ko ditoy. Tapno lang mapaliw ko. Dayjay. Nagluganan iti Maris Verde a kotse. Agmay sa lang ti loko. Pagandarag ti motorsiklo. Kat surutak iti sadino man apapanan na. Don Braulio, daka sa damag. Anya dayta, Billy? Natayan ti may sakadag iti triggerman mo ani Romy. Napaltugan iti Rabi. Anya? Boss, nasarakan ti bangkay na iti mismo nga unang tikot siya na. Sigun kadag iti nag-imbestiga polis. Agan andar pa iti makina ti kotse. Ken ti ulo ti napuntahan ka ni Romy. Punyeta! Sino tinang patay ka ni Romy? Awan pa iti may tudo suspect, boss.
karawmanan ti misteryoso a killer. Anya ti aramidan ni Don Braulio, itimpadamag ni Billy. Gagayem, di uliway na denggan, di tuloy tinubela tayo anapauluan. Tapang! Ititangatang! Nobela ni Isagani Yalong Bolyeser. Iti madireksyon ken musika. John R. June Repotazo. May sapay asagot ka na kayo. MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasyon. Tapang! Iti tangatang!